sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. When sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. E pese ai o lo'uanga ai a te oe loa li'i pa'aola. Sili sili lava oe, e sili sili lava oe, e pese ai o lo'uanga mai a te oe wali'i pa'aola. Sili sili lava oe, e sili sili lava oe, sili sili lava oe, sili sili lava oe. Ia oe tamai mni tai au. Paolunga pea lau vi inga. Awa te tau mono mea ia te oe. Le vi inga e mori tu atu, mamu mori atu e lau whanau le taimi ma le atai. E fio oe, e la e oe, e pale, e pulpulu oe. E fia fio a i lau, fio i le vi inga au tangata. Whawhetai le nei tai au. Mātou wala usu, mātou wala whae, mauria le tai au fōwha popo i asolo mātou me iona. E le iso mātou malosi, e le ise vave, e le ise poto, ai mātou te whalangolango i lau fio. Wafu ai fo iona mātou toi ala whae. Maua le malosi whafouina. Maua le ola maloloina. Ala usu fia fia i fia au mga alwe ngone nei tu aso. Anga le mai lau upu mātou whasoa, mātou tufa, e mo mātou whengale ngale ai ai. Ia o ngai le mātou savali. E ui lawa i le whita, e ui lawa i le whainga tā o le savali. Ai mātou te mawhaia mea uma. Ona o oelo mātou utu. Ona mātou te talo lea mare wala au. Vi ia lou swafa Yesu. Fo ia te oele mi inga. Praise God. Lou swafa Yesu. Amen. Praise the Lord. Ia. Te whatalo whātu i ni tai au. Te whatalo whātu fo i ni tu aso. Ia ile lofa whasoa le tātou i whaolo Yesu Keriso. Ia vi ia le li. Amen. Amen. Praise God. Whaftai i le lofa. Ia maneanga le leo le tātou tapa au i langi. Le whaumpaion tātou ala whaile nei tai au fo. Whapopo i aso le tātou i ola. Ia vi ia le li manatu. Ia sa tātou vala aile. Na foi ba yaso. Ia le mai ai o le aso maliu. Toe tu. Ia le foi whatoa tātou toe whai loa ilia. Ia ese mai fo i maftanga le auso kerisiano. Ia sa whaasoa tu pe ilia taimi ma lea taimi. Ia le tātou pol kalame le nei o si ufonga o lea tua. Ia vi ia le li. Ia le nei tai au. Praise God. Hallelujah. Ia whatalo whatu Josio. Malo le ala usu. Malo le ala whai. Ia o
repa le umera whatalo whatu. I anga le mai o tamai le nei tu aso. Ia tātou tāpai fōi ia ilungo o pia ngalungalu le ea. Ia le li. Amen. E te tonu langona. Sama uase e whasiri ngā malosi. Ia ili upu fola tama. Le aso ana nafi. Le aso ana nafi sa tātou iai whatasi tapo inga. Tu whatasi lau ke wisiano tu whatasi o lātou loto. Ia mamoli tu watu le vi inga o le li. Ai se sauta mai whamanuia. Ia maftanga. Ai se sauta mai whamanuia o tātou loto. Ai taipei fo ilele se nātura. E taipei se mea ua masani ai. Ia vi ia tama. Ai o le nā masani. Ia ua mawhai ei ona tutu whatasi le uso ke wisiano. Ia i tonu o whare tāpua ima tō vine. Ia masiti atu lona lava vi inga. Anga leile o tama ilana upu. Sauta mai whamanuia o tātou loto. E ala ilana upu. Vi ia le atua. Ia sa e tātou tisa vali ala ma. Baba ai lea taimi ma lea taimi. Ai whamanuia mai lea li ia i tātou. Praise God. Si whai tau atu le mata upo e lua. O le mata upo e ono. O le lua tu se Samuelu. Lua Samuelu. Lo le mata upo e ono. Ia mana ia na whai upo suma le lua. Ia o tu si nei sa wha o ngā ina na nafi. A ua le mawhai fōi ona. A ua le mawhai ona tāu fia fōi le. Toi au ngai e au ngā mo i tātou. Ia e whamarosi au pēa. Ia i lo soifua au auna. Ia e mau fōi si whaasiri ngā malosi mo au. Ia i sāvalinga. Vi ia tamā. Whai upa suma le lua. Lua Samuelu na mta upa ono whai upa suma le lua. Praise God. Hallelujah. Whai upa suma tasi. Praise the Lord. Hallelujah. Mane whai upa suma tasi. Ona tuu ai lea o le atola au le li. I le fale o pete e toma. O lo sakata i masina e tolu. Ona whaamanuia ai lea o le li i. Ia o pete e toma. Malona a inga uma. Amen. Ia o le tala malama. O le tala masani. Ia o se tala e winga. Ese fo ilo na matango fie. Vi ia le li i. Antua fo ili atola awa Yehova. Na ave esea mai pe fo i tua le mta upo e wha. Wha solo mai le mta upo e lima. Ina ua toa sale atua ma wha ailoa ia Samuelu. E tau ia Eli. O le ave esea. Amen. Ia le atola awa le whianga inga matutonu Israel. Ia vi ia na tau nuu uma ia upu. Na tau nuu uma ia folanga. Ia po o ia fo itulenga mai le langi sa whaalongo ia i Samuelu. Amen. Au i titi tamo Samuelu ta au auna ia Eli tolo le whale o Yehova. Ia tama. Ia ave ese lo le atola au le atua pe ave ese ina le mamalu. Whafonga mai. Ave ese le mamalu o le li imatono Israelu. Ai ave Filistia wa whao e Filistia le. So le tawale taipi umas talonga le tawale ila tama ai. Amen. O lunga tala pisi talonga. Kai pisi kalikali mele ngā oma Israelu i penesa. Ai o mai Filistia i a wheka la tau leo le taua. Amen. Manu mā lo Filistia i taua. O na o leo Filistia ma avele atola au. Ia ai fo isolo muli file mu ma Israel. O le lunga tala file mu ma isolo muli file mu. Le ai se mamalu o Yehova na fo ima ima Israel. Amen. Aluatu male mamalu o Yehova. Ai aluaku whamaina ai. Ai aluatu whao ai pe ave se ai. Amen. Praise the Lord. Vi ia tama. Mana ia le fe awo le neita ia mo i tatou uma. Ia ele whaingo fiele o le awari. Abene atola au. Na whao le Filistia. Tele mena tutupu mai ina ile. Ia atalo whatu tina ia Salmas in Henley. Ia vi ia le li. Whaatai whaatasi mai. Whaatai fo ia mafuta mai. Ele lai titile. Le mesa tula ia ai kupito ile avengo le atola au. Amen. Ia whaatalo whatu le ona le li.
talo fatu so fe mangi ya fiu e va tai mafuta mai ave kukupu ai mai sua kukupu ai mai amen o eling mai sua mo me o sila ilalo kukupu ai sila ilalo i ngu ai kupito ave palasi fale atua ai kupito pa ufa o ya utafane ole iluma awasa ku au ka fai uma engale fa o anga iluma ole atola au le fia ngainga le ala o fefe ai kupito ile atola au ona toita uma failo na ai kupito Filistia o fefe Filistia ona toita uma failo le Filistia e fa fo i mai le atola au le amen le tawa vatule ia fa mtalanga ole mea na le to fa fo i mai le atola au le yo le atola au na ave sea ia le li ia nga fo i mo tato awole e mana tu mau i pele mamalu le yo tato pui le yo tato malu pui pe si o pe olo ina si o olo ina le atola au le fenga inga po le mamalu Yehova i tono tato ainga. There's gonna be a time you will not see the glory of God anymore. E ese time tato te le to e fa yo le to va ayatu ile mamalu le li e ele kai mea ese matono lo ainga le mamalu le li ma na ia la tato tamu fai taofi e ma na ia lo tamu fai e taofi le mamalu Yehova ai tono lo ainga stay in the presence of the Lord ia tu mau le mamalu Yehova ia nau le mamalu ia nau le pa io Yehova pe ona la tavita ia ia le li o te fia nofo fo ile fale o Yehova ia so i tele lava ole malu praise the Lord ia le li ole mau ia au Yehova ole mapu ia au Yehova ia le li praise the Lord e file mu e yaile ola tanga e yaile fa marianga i tono le ainga le alawa baku ya fa inga le pa Filistia le se mea lato o makua i longa nga fa inga awai le no fole malo le li le anga sala tangata ne o tangata onu ese ma tangata ne o tangata e fai ile atua ma tangata ne ele tali tonu ile atua e fai ola ko loto fai ola to tu ta po i atua wata amen ele lauto e fa fo i mai atola te le amen tu puai fa fo i mai atola au ia o fa ta vale mai Filistia wala atola au lor fia ngai mo sale viola to ua e tu sa mal fa tonunga na fai a mose ai ia mo menga Filistia fa ka vale mai Filistia ai ko so mai pofi amen mai o mai le ia o so ka malo usapi ia li piola ile fa no ta vito na fa afe no atola au ele yo o mai Jerusalem o fa afe ile ma o to ina no ya o pete e to mare e fe awol ta ya ne amen fa afe ile ma o pete e toma mole tolu masina amen praise God le ala tato wo o mai ile atola au wa afe ile fale o pete e toma amen e ma naia ia mo lo fa longo mai fa matana tu spe ia ne fa ta watu wa fa afe atola apo watu wina ile fale o pete e toma amen ia atola a lo sakata o le ma naia o le melia ele fa ilonga tangata le atua pe o la Paulo ele fa ilonga ele atua si tangata o ai lava le tangata wa tatala lo na loto o ai lava le tangata amen o umakai mia mga fa piko ile li amen lona nu o Israel a wa tatala amen o ai le tu ai tangata o le ale ku ai ngaka ka wa atala no Filistia tala no ia ila to wo te ile li tala noa ia ila to ele ma fanale ma ftanga male tua tala noa ia ila to oe haleluya e manato tangata fa pau ma tangata ngasala tangata le lalang aina mafai ona manuia o pete e tomo le Filistia i ia leli ono le atola au le fengainga
Amen. Mi ia le li. Ole vaenga mua. Praise God. Mai lo atola aulia. Mai lo tu utolo le fale opete e toma. For 3 months. Tau whafonga mai tato. Ele tasi se masina. Na nofo ai tutonu. Ele tasi se aso. Ele whapea fo i. Na ole tae au. Whataita inga. Pi ua au. Na ole tae au. Ale whai atoila polo kalame tae au le 5. Ele whapea ka oko ele atola au le tono le fale opete na ole 5 ili wawe au. Natu mua na ole nei tae au. Whaafe. Le mamalu o le li. Ilo a inga. Ele na o sina taimi. Stay in the presence of the Lord every time. Amen. No foi le mamalu o Yehova. No foi le mamalu o le li. Ele na o sina taimi titi. A ia mafuta. A ia masani lo a inga. Ile mamalu o le li. Ilea. Ngale wingol tala. Tautua au auna. Atalo fatu ya nora tabao. Lau fiongal fatua. Alo fatu. Ya semale. A inga li. Sungal fianga inga. Lo fatu. Antingalo semisi. Lo fatu mo ulua mal no fualo. Ele inofo aina o sina taimi le mamalu o Yehova. Na nofo ai te tonu le a inga le amole tolu masina. A o mafuta ima faafe ai. E se le taua o lo tango e faafe le mamalu o le li. A tu ufo i se tu. E se le fia o pete e toma. E faafe. Amen. Pe tali le malo. Wa nista ngata. E makua whainga ka ale meo le kani malo. E pei o le mea mamafa kupe o le amo le pomoli pe a whaiaku. O le aafe atu le malo. Amen. E whaiaku lo le aafe aku se malo. Vi ia le li. Ia. E makua mamafa kui le mafau o le istangata. E le whaingo fie. Ai mana ia. Fa masani o le whaafe se malo se i. E tausi. Ai si wha manuia le li i lo a inga. E ave ese. A ua manuia lo a inga. Kusa pele ia lo ese. A ua wha manuia lava le li i lo ele. O wha manuia i lunga o lo moenga. Po utou whanga na eta pena ina. O wha manuia i tutono le potu na etu ua iai. O wha manuia le living room. O le kitchen. O le ele. O tutono le fale. Amen. O lau whanau o lo a inga. Praise the Lord. O wha manuia i aile li. I ia tama. Praise God. Whaafele ato la au. E leo sina taimi. Tato iai whaatasi le mamalu o le li. O le talo fu inama le au ngani. Tae au. Alua ia kau le au uli. Stay in the presence. Tu mau le mamalu o le li. Mafuta pea. Mafuta pea. Awa uli alu waku kau le afiafi. Mafuta pea. Ile po a koa. Mafuta pea ile mamalu. Mafuta pea ile siri ese o tama. Ngai ba aila ia le mea ngai muli maitua. Amen. Ile whai akunga o le kaimiri ngei. O le kaimi kaki kaukala ile upua le atua. Kaimi uma. Whai au whai au ngā luenga. Ma le loto fia. Ma le loto oli. Ma le loto whamanu. Ma le loto whaafitai. O lo soifua le li. O lo soifua tama. O ia e whamanu ia i lo ai. O le vaenga lo na lua o le whaasoa i le nei tae au. Amen. E suia ele mamalu o le ali i lo si o manga. Amen. E suia ele mamalu o le ali i le ke mafuka i pe ia so uma. When you stay in the presence of the Lord, once we are staying in His presence, God will change your environment. God will change your family situation. Amen. Ia le li was o le asuia e le atu. E suia e tama. Lo ainga. Ke lo le ainga le. Mana ia tala le whaifi awan nafi. A whai e kasi le povi. Whaakere inga e le ali i povi. A whai e kasi le pua. Whaakere inga e le atua mea tua lo. A whai e kasi le whangua. Nganga lue ai. Whaatele ina e le atua. Whaalau tele ina e le atua. Tau vine na ngalu lue ai. Amen. A whai kasi le awhawhinge. Whaau popo i tama. Le whanau.
A fai ele I whaangau ngai ele pā ele whanau. Amen. Whanau whauola ina ele atu wale ai. A fai, amen. A fai ele I whamanuia ina le tina o le ainga. Praise the Lord. Ua whaatupu tele ina ele atu ona to mai maona ngawaa. Maona whaiva maona wala awina. Ua tupu tele le manuia wala kalalenga ave. Mea lenga lenga ngau wa mo mai. Mea lenga lenga na nau tāwita e au mai le atola. Ngalipi ola usa ai fefe. Whaafe le atola au. O le whianga inga I o I le whale o pete eto. Ai ke ua koe whanonga kukawika au wika fefe. Maka ukia le mea lai kupuma. Ona mo o lea o lona loto. E au mai le atola. E sui ele mamalu o leli. E suia ele mamalu o leli. A tatou iai mo tatou ta ofi. Keep on holding to Jesus. Hold on to Jesus. Hold on to his presence. He's gonna bless you. Amen. He's gonna bless you. He's gonna bless us. Amen. Abundantly. E faula ilo na manuia. E faula ia na whaamanuianga. Vi ia le atua. Le au tatou ta ofi maule mamalu o leli. Dan mea nga e whainkai lo ai. Amen. Le ase situation o eva ai ai. Whaingakal whangau. Whaingakal whawhinge, whaingakal ka maloa. Whaingakal ainga poko poko. Amen. E o tau mo whaianga ile. Amen. Ile lotu. E whainga tā uma tangata uma. Amen. E le ise ainga e le asa mai ma se mauma. E iai lava whita. E iai lava whainga tā o le sabalinga. Amen. Vi ia tama. Ai mana o mia lo whaafe o le mamalunga e au kilo lea. I le whaamalu ianga masaa mai o leli. Praise God. Ke ngai mo kang katapua e mare tangata au auna. Amen. Matupu mausi taulanga o le malo o leli. Se pe iai pe le iai. Lua le ori ori a lulu fia fia. Usuri tae au. Amen. Pe la mai whaafolinga mai e iai. Ai le iai. Ai ngare ori ori a. Ai ngare fia fia. Awafoi. E sa vali vali fia fia o la ieri tali tonu ilo na loto. Amen. O la tali tonu ilo na loto. O loo soifua tamaa. O loo soifua le alii. Amen. Praise God. Ia whatalo whatu nei tu aso. Ia itamaa ia si OCF. Vi ia le alii. Pe fo itua fine ia Preciosa. Ia fia ta uasua. Matalo whatu sis. Vi ia le alii. Amen. E suia. Atalofa fo ia sipea tau fia. Ia tutu. Ia vi ia leli. E suia e le atua o tatou sio manga. E suia e tama. Kako kika mo e fia fia. Whailea mea whailea mea. Si o hame wala au mele ka le sia. Wala au mele au loku. Ki mo e fia fia oi. Iai le iai. O lea e ke langona le ori ori. Sau fo ita maa e faa. Tu mawina lo le mata ngofie. Vi ia leli. Faafe o pete e tō male atola awaleli. Saule o tamae whamanuia. Praise God. Mua. Faafe le mamalu ma ia lono. Lofo ma le mamalu. Amen. Eleo sina taimi. Amen. Not a minute of time. Eleo se minute. Amen. Not a single time. Not in the morning only. Not in the afternoon. Amen. Elena o sina taimi. Faafe te lua mafuta I te mi uma. Lua e suia ai e leli. Faafe le mamalu lea. Sau leo leli e sui si o manga o lu ai. O pete e toma whamanuia. Ele ngata one fa pena o manuia fa le nganga. E ke va ai fo le tino solo mai le ngale leo leli. Maona manuia I tino. Vi ia leli. Amen. Vaenga muri. Ia tatou auna, praise the Lord, hallelujah, praise God. Ia tatou auna, ile ali I mawhaalata lata ia te ia. O ia kaimi uma la kua kakale o pete pia whai ngalwe. Usu I tae awe whailanta talo, na iei ole atu la. Awa uri pia whai fo ia ele lunch, la ta oto ile atu la. E whaalata lata ia ko ingali kaimi malona ai. E o ila fiafi mahalava mai ngā ruenga. Whaalata lata. Draw nearer to God, then He will draw nearer to us. Whaalata lata.
Fa'alakalaka fa matusia Yakopo. Yakopo lo mata upo fafa upo valu. Fa'alata atu o fa'alata mai le o ia ia itatu. Amen. Ia le mana ia fe awol ni tai au. O pete e toma. Stay in the presence. Tu mau fa'afe le mamalu le li ilo ai. Saulo ta mai sui si o manga o lo ainga o lona mamalu le o tatu. Fa'afe ina mo tatu carrying. Ia ma ia tatu fa'alata lata pia. O ngele mga distance, ele mga biang distance tatu ma amen. Ma le mamalu le li. Ele mana o mia ioi. E kau mau lo ka ko ma le li. Fa yo ka ko loko. Fa yo tatu manatu. Sau yo tato mutu uputa ele te tau tato tau te tala ai. Sau yo tato manatu whainga tā ia. Ele whainga o fio na wha ele whainga o fio na tato talia ina. O manatu fwoi ua tau au na moua tu wai le li o le ola, ma le li o le toi tu. Ai pi a mai aile bebesi lo mafau wha. A mai aile le mautonu, a mai aile le afoi, le pressure. Tu mau fa'afe mamalu. Fa'amanuia leo tama. O lo fa'alata i lea li. O lo fa'alata i lea taimi ma lea taimi. Sau leo tama e fa'amanuia ia i tātou. Bi ia lea li. Amen. Bi ia tama e nei tai au. God is good all the time. And all the time God is good. Ele leile ali i le ainga lea. Ele leile ali. Na whaamanuia ina le nei ainga. Awala atou te tū mau pēa i le mamalu. Awala atou te tū mau pēa i le sisi ese o le li. Tā pena nei vai aso. Ia, lea fo iwa. A lausu i whaiva matiute. Ia, tā pena le whanau o toi a ea onga. Ia o lausu le la ausu ai. Ia wai fo i teimi o a onga utu ina mai whaatulanga e malo. Ia, ia le mamalu o le li i kako ke sāvali vali ai. Amen. Tātou te whaatino ai whaiva matiute o le nei guata lua. Uswai fu inai whaia onga i whawhi loa i whanau. Tonu o lo whali whai ngā luenga. Stay in that presence. Stay in that presence. Hallelujah. Mai upol pese, staying in your presence is what I desire. O le mau ilo mamalu. O le mau ili mea o iai, ili mea lilo o iai le sisi ese. Amen. Praise the Lord. E whaamanuia le li. Praise God. Bi ia tamā nei tai au whaatana whaatu tua whine ia whamuna. Tupa ili malu wa lesi. Ia bi ia le li. Praise God. Tua whaatu mo Samuel atan. Te tā pena la ia leo nei whaiaso. E uru whale atu i whaiva matiute. Maure mamalu o Iova. Manaturo na lua. Suia aia Iova lo usio manga. I se sio manga manuia. I se sio manga po o se ainga whaamaria inga. Muri. Ia whaalata lata pea. Ia whaalata lata pea. Aso uma. Sau laka i mamalu. Pafo ia whaafe i le a inga le mamalu. Le ato la a. Ke sau, ke moea i au kafa. Ke ngofu i au kafa. Ke ka oko i au kafa. E ke pese i au kafa. E ke ai au kafa. E ke ingu i au kafa. E ke whaamawhanawhana i au tafa. Te lua mo moe pea. A whaia mawhanga lua mawhtanga maluto o lua. Ono o le lua mo moe whatasi. Ma le lua nofo whatasi. Ma le lua mawhuta whatasi. Malama lesi le loto lesi. Hape ngā uma. Le malama o nganga pa ia. O le mamalu lea. Yo tātou tangata. Ia vi ia le li. Anga le mai tamai na upu le nei tai au. Ma le nei tu aso. Ia ilo na file mui te tono le ainga. O le whaatua tua. I lo tātou ulu whafo ma lo tātou ulu whale. I le anga i atu ma le anga i mai. Ia e whaamanuia le. Ia ua makua ma ngā o mai tā vita i le ato la au. Ua whaalongo mai. Ua maka ukia mea ua whaia Iova ia te ia. Ia o pete e toma. Malona ainga. But bear in mind. Wa ia tā ofi ilo fina ngalo le tai au ni. E leo se Yerusalema. E leo se Israelu o pete e toma. Ole tamalua kata. Ole Filistia.
ko foi filisiki ai e lima e onga ona nu e ona nu te tele o ase tota eskeroma o kata e lima ona nu te tele amen po ona pito nu po ona cities ia le li ia o kata la le ia ka malo le e le fa ilonga ina e tangata e le ali se tangata pe ia le li e ke ola fa filisikia i lo kalkonga wa o e ia ko e oki a ka ko yo tatou manatu pe te manatu i fo lo wolanga ma o manatu e manatu fa filistia e ai mai tala tu spa ia fa mai Yesu e mai maua uli e mai maua pe ni nei uli e fa mai fa fine e o fo ile uli a fa ia tau dia Israelu i lau wa Yesu wa ula le uli e o fo ia te e o fo ile uli o te mo o i mea pa uifo amen mai fongo le ali bi ia tama amen ya fa ngalo la ngono tangata fa ngalo tangata tu wai fa ngalo lo ma fa men tu pona na fi pola a talia le upo le atua ia vi ia tama ni taya ke lo la men kupu ya opete eto o le history ka malo le o sakata ana fa nga ina fa sale bi tu tolo le amen tu tolo Jerusalem o le gatekeeper o le meta o le gatekeeper o le afu o tangata na te leo ina fai to Jerusalem ia si va aia o tau no unga na va talo fatu sunga to ina fa sio akuso ia fa talo fa foi la o na le li sunga ya sa fa tonu fa poto i ma to ila mi tonu ala ufi fa tai fa ina o pete e to mai fa afe la atola he sees the glory of the Lord. He sees your glory. Amen. And he receives blessings after blessings. Hallelujah. And he receives the greatness of you, O Lord, in his life and his family, his whole family, his household. Hallelujah. We're blessed by you, O Lord. After tele, yavi ia lava oetama. Talo foi nei taia pe ona faia ia opete e toma. Fa penal matou talo. Faia i tono ainga lo matou tu ol fa totua. Mai la tou e fa afeina oe. Baba ai pe lo mamalo. Ma fa la tala tapea ia te oe te mi umol sabalika. Ia lo fa mai tatou malau. Lele ulfafo malu fale o tangata ili nei tuaso. Fa feilo ai tamase mana onga i tono ainga. Ma o tamalawa fa feilo i lau fio mana onga. Alo fangia e lau fio i matou uma. Ile nei tuaso. Anga le foi lalo pokalame. Fa solo i lungo pe mate failang. Global Kingdom. Social ata. Fa tele va vea ile alwa le tala le lei. Ne ia matou maupea i le paolo a au Yehova. Ana ngata i leo le malu sisi le se o lau fio. I lau ia vi ia o tama. Fa mangalo se te pati usala po se uposidi. Pe langa vale. Ia vi ia lo usua fa Yesu. Fa manu ia utangata ile nei tu aso. Lo fa mai fo ile faiva toia e o fa ia onga mai matou i ngā luenga. Ma potu wa onga ma nai whanau. Ma leile ala uso whanau ma leulu. Pafo ma leulu whane. Ngata fo leo ainga fa ia onga. Ia vi ia lo usua fa Yesu. Ma le foi mantua malanga bishop le nei tu aso. Sau lungo le ea le basa. Ngata i leo le ala o le auia. Hata unu ina fai ngā malanga te ma. Foi malona loto fia malona loto ori. Vi ia o Yesu. E fo ia te o le. Mantua singa sel palemia o Samoa. Ia ilo uanga le lei. Nga talo i lau fio ia ilo whamalo. Longa, mantua le ala maloma le masio fo sui le fono sui tofia. Palemia masui, palemia makapineta. Ai ngata fo yol palemenia o Samoa. Bisnisi malamanwia fa ululunga mtanga venga. Fale mai fa pema fale pui lo mato utua. Feilo ai se mana onga ilo tota ngata. Anga le lau. Lo fangia au ona fa fale le malu fa fale tu ia ile tafa ma le tafa lo mato utua. Ke lo pema Samoa. Fa manuia le faiva fa sale vi. Ma le faiva tala ai. Vi ia oe. Fa mangalo. Ia foi le vi inga ia te oe tamaha. O lo loiswa fa Yesu matou o le mala awa tuai. Amen e ma amen. Praise God. Ya. Fa manuia tele tamai le nei tai au. Ia vi ia lona sofa tele fa tele mo utou uma.
le tau lau wina o tau suafa mo o tau ingoa. A o lo tato iai pea ilo na angalelei, malona alofa. Faafe le mamalu o Yehova, suia lea Yehova o lo usio manga. Mai whalata lata pea, iona au tafa. Mai whalata lata pea ia te ia, ia so umol nei ola. God bless you all. Whamanuia lea tua.